Hi everyone, welcome back to Guima YouTube channel. Today I will be taking you all through how Sunday school students of my church, along with the other churches in Tamenglong, go for a procession on Palm Sunday. So let's have fun and enjoy the Palm Sunday. Ngoina tuang vlog khou kaluaina Lingchi Pungtin tuang artist Miss Roma tam ngoina kaluaina riulou tre. Sai ho comedian ram khe ki, sai ho Sunday school teacher. Kumna Palm Sunday khang aniu tatna bam tuang he, ai ho Sunday school teacher ram ge. Kummei tiki youth pang ta ni khalou khang satna tatna bam tuang he, church khou tang da kha rui du kho. Oja su. Lord, I lift up your name. Hosanna in the highest. Hosanna. Hosanna. Hosanna! Hosanna! Hei Ram Sonram Fellowship Tamenglong tuang students, Sunday school students pang he. Tau Children Park khou kai tak nga turning swna church kapna khang sw bam tuang the. Ravguangc ta thuan khang rui twna guang bam gaymei alau nunc guay tei adi kam gay kan tuang so. Twna church baihmei the, picture shot ma thaylou khe. Nai ni, kana nunc ta duang ta khalouna bam he. Khou ni Bethel pang kai gay the. Alau nunc kaguayna Ravguangc ta thuan khang guang gay tuang the. Wow, thank you for the sunshine. Tingriuna tat ngam pla khatni bam khou nai tatna pat dat the, Ravguangc ta thuan kumei ganv khou di kam gay cho. Bethel pang ni kalou ne. Tamenglong tuang bazar hei Ravguangc ta thuanmei khwan, alau nunc rui Ravguangc ta thuanmei khwan rui padik nga, kagang nga bam tuang the tau hei ramh guayna Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Hosanna! Hosanna! Davidna pou khang! Poubauhmei zanc khou guangmeipu hei changaymei sw diu! Hosanna! Hosanna! Liangmei khou Ravguangc hymdaihmei sw diu! Hosanna! Hosanna! Tauna lu tuanna rang da puni de. Kumna Luk na chakiu tuang, tamruhna tachat khou ta kumna hei tau the. Poubauhmei zanc khou guangmei hei changai e. Tingkauh khou chuzaenghmei nai diu, khatni kauhliangmei khou hymdaihmei sw diu. Tuang lakan hei aniu guayna khou guang tangmei sw kan di tho, sa e Palm Sunday gayna tiiloumei Ravguangc ta gayna tuang ti the. Aniu khang ting ta riuna meic lung gay bam tuang the, kumna ke ting ni gayna tigaylou dat the, kumna aniu procession ni gayna tan nuh khang Ravguangc ta kakum kaganv gayna tiiloumei khang tu tulou khou, aniu meic guayna aniu lungning khou machunna kalumlou pu tho, ai rui na khwan pana kalumlou pu the, kumna tu tei aniu lu swan dat lana katuang slogan tei kau lana meic guayna neihlana ravkai tu tei gang dat puni the. Guayna bam khou swlou pu ho. Daic liangmei, kauh liangmei, than liangmei, Ravguangc, kanganv makna thuanc ku the, kalam kiu thu nang rui nzianlouna sa e Palm Sunday arammei fellowship na nunc kaguayna khang ni the, nai sina bamna khou rui nang rui tigaylou dat the, aniu guay procession na gayna tabui bam tu nang tu park khou hei aniu guay meic kachuina tigay kalou the, tau thu aniu guay cha than dat puni the. Nang ta tuani chakmei lungning ta mei nang kachuina khou tinailou tho, nang tuang suaihiam laa towmei tuang tingmik swlou tho. Jisu zanc khou nai e. Amen. Amen. Glory to God in the highest. Hosanna! Hosanna! This is the true sacrifice. Glory to God in the highest. Line kum ta ru che. Hei bei ta ru kha, kachung khou. Miss kazi ning he. Hosanna! Hosanna! Glory to God in the highest. Hosanna! Hosanna! Kai kai na lun zauclou lo tu. Hosanna! Hosanna! Sir he. God in the highest. Hosanna! Hosanna! Glory to God in the highest. Miss e kau kau ya. Miss bau de. All the way from Imphal, Hosanna hai. Hosanna! Hosanna! Sir pang he. Senior. Pui pu pani lau dun ta dut lau tung he thauna gayna. Pei ni kazauh bam ni the. He, pei ni. Zauh he. Ta grapher tu grapher di he, loi la ka di. God is good. All the time. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. All the time. God is good. Davidna pou khang. Hosanna! Hosanna! Davidna pou khang. Hosanna! Hosanna! Poubauhmei zanc khou guangmeipu hei changaymei sw diu. Hosanna! Hosanna! Liangmei khou Ravguangc hymdaihmei sw diu. Hosanna! Hosanna! God is good. All the time. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. All the time. God is good. All the time. God is good. Nungai hai da, nungai. Chamui mei la sa neng ra da ke. Nungai si de. Hosanna kau. The church after Hosanna kau ta procession ta tang he, kumna guang dana tau hei church khou refreshment tuna Ravguangc pri king chap ni he. Sa lou mak khe ni khang ram tu tina lou khe. Kumna aniu procession tei khou kadaumei nai gaymei tanglouna gaymei guangna ta mak khang aniu tuang deacon rui na thungc kumei tuang ravsuai ta suailou e tw thei aniu sing special na khou ne the. In his service as. Pai thai nung cho.